Hola, mi nombre es Juan Pablo Zaragoza Cabrera. Voy a presentar la práctica 10, alarma contra ladrones, de la materia de manejo de componentes electrónicos. El material que vamos a ocupar es una resistencia de 220 ohms, que es esta de aquí, y dos resistencias de 33 kilo ohms. También ocuparemos un diodo 1N4003, que es este. Ocuparemos un SCR, un LED, cable UTP, un condensador cerámico y cable UTP nuestra batería. Primero vamos a colocar nuestras resistencias de esta manera, de manera que queden así. Y después de esto conectaremos este cable en la parte de aquí en la columna de donde va nuestra patita de resistencia, que será uno de los de alimentación. Haremos un puente que está aquí en la misma columna y va hacia la parte de abajo, como se puede ver. Haremos otro puente de donde colocamos nuestra primera resistencia de 33 kilo ohms, o sea, de ahí a donde va el cable de alimentación, como se puede ver. Después de donde conectemos la otra patita, la patita derecha de nuestra primera resistencia de 33 kilo ohms, va a salir un cable que va a ser nuestro primer switch. Y después, al otro, dos recuadros después, va otro cable que será la otra parte del switch. Después de eso, de donde hayamos conectado el otro cable que va al switch, dos recuadros abajo irá conectado nuestro diodo. De esa manera. Después de eso conectaremos un cable que sale de la columna de arriba del diodo, que irá hasta esta parte de aquí. No es el recuadro del SCR, sino que es uno más a la derecha, e irá conectado así. Y de ese recuadro de la derecha en la parte de arriba irá un cable que irá a la mitad del SCR. Cabe aclarar que el SCR en esta práctica va hacia el lado contrario, se ha volteado del lugar. Y después de eso, ya una vez conectado eso, vamos a conectar nuestro otro switch, que iría una patita, o más bien un cable que salga de la patita que está hasta la izquierda de nuestro SCR, como se puede ver ahí. Y la otra patita del switch va a salir o el otro cable del switch va a salir de donde hayamos conectado nuestra otra patita de la segunda resistencia de 33 kilo ohms. Una vez que ya tengamos ubicados el cable de esta manera, arriba de donde está conectada la primera terminal del cable que va al centro del SCR, conectamos otro y va a la alimentación. Y en esa misma columna, tres cuadritos abajo, va conectado nuestro LED, de manera que quede en el primer LED, o sea, en el primer cuadrito, que quede el anodo, y este de acá sería el cátodo. Una vez hecho esto, haremos puente. Este cable es azul, va a puente que conecta anodo y cátodo de esa manera. Y saldrá otro puente que salga del cátodo, que es este cable rojo, y que vaya a donde hicimos nuestro primer puente, que será la columna de donde está nuestra resistencia de 220 ohms. Conectaremos este puente de aquí, irá debajo de donde está el diodo a esta parte, como se puede ver, que sería una de donde están las patitas de nuestro condensador cerámico. El condensador cerámico se colocará de esa manera. Después haremos otro puente que salga de donde conectamos nuestro puente de color azul, que irá de aquí a esta parte. De esa manera. Que vaya a la otra pata del condensador. Por último armaremos este switch, este puente igualmente, que será de la misma columna donde va conectada la otra patita del condensador, aquí
que iría conectado directamente con la otra pata de nuestra resistencia de 33 kilo ohms, como se puede ver. Y una vez que tengamos armado nuestro switch, colocadas nuestras resistencias, nuestro diodo y bien colocado el SCR y el LED, únicamente nos queda energizar. Lo que debe de pasar es que el LED se quede encendido únicamente activándose por primera vez uno de estos switch y el otro quedando conectado, y que la única forma de que se desenergice o que se apague el LED sea desconectando de la batería. A continuación lo voy a encender y como se puede ver está encendido, no desconectado de la batería, pero si la quitara, como se puede ver, se apaga. Y eso es todo.